Ian Meghalaya State-o electronic subject-o top man·gipa topper ian. Na·simangni Rimchaksoa changsachai gitalgipa video-na, gitalgipa fresh fresh video-na mo, indakemina anga YouTube-o name kal·na gita man·jaenga, network problem ong·enga. Network dongjaenga, network current off ong·emnade tower off ka·enga, indakemina network dongjaenga, reels-rang on·na man·jaenga, aro reels-rangkoba rona man·jaenga mo. Kema ka·bo, sakantikon mol·molatpaenga, network-ni a·selsane, network donga ong·ode, anga bak ra·taigen na·simangna reels-rangba. Indakemina aro video-rangkoba upload ka·na jotton ka·gen, tarinaba jotton ka·enga. Indakemina da·alde chinga network dongjaen, network sandibajok. Ia chipakde alamala network man·kala, indiba name man·ja, kali Facebook-na, WhatsApp-na mang cholia. Ba da·alde chinga, chingni bajar, chingni dokanona re·angenga, na·simangna mesokatgen anga, chingni bajarko, chingni dokanko mesokatgen. Ga·suma ga·suja, chinga nibo, a·brisajokna mo. Chingni bajarde mai rokom ong·gen, tango na·simang nikaigen mo chingni bajarko. Na·simangna mesokatgen anga chingni bajarko. Rama, chingni rama, indake dakaia. Na·simangna mesokatenga, indake dakamo, indake dakgipa ramako, re·enga, gari re·enga, mande re·enga, indake dakgipa ramakon. Rama namsrangja, obostaan chingni ramade. Ripengrang bajirong bang·bea da·alde. Dokan re·angna am·enga. Ian Mitchell R Sangma, indakemina. Ian Meghalaya State-o electronic subject-o top man·gipa topper ian. Na·simangni nikkujaenggen. Sir Simon George-ni maibagipa interview ra·gipa nikgen biko mo. Aro bangsa sipaniba top ong·a. Rona am·enga da·alde chinga mo, cha dokanna re·angenga, chingni bajarona dokanna re·angenga. Na·simangna mesokatgen chingni dokanko mo, dokan ga·suma, chingni dokan ga·suma. Dal·a mo, ekdom develop ka·jok mo. Ia Williamnagar constituency-ni leader-rang develop ka·jok, chingni bajarko ga·sutapatjok. Na·simangna mesokatgen, ramarangba ga·sua, nibo indake dakgipa ramarang, chingni ramade ga·sua dakle. A·brian a·bri mataian ramarang, obosta dongja chingni ramade. Na·simang video haida name man·jana da mubungina mo, tripod dongja jakchisa ka·enga. Tripod dongja, nibo tripod ta order ka·atenga mo anga, order ka·atenga. Lola dam komin tripod order ka·atenga. Na·simang jamano haida namkala video-rangko nina man·aba donga. Agrikle mojim gijagipa video nina man·aba donga, mo tripod chinchalo man·a. Nibo tripod sokbagen, mikkang antirang sokbanaba donga, unode anga namkale ka·na man·genok, nibo da·ode anga jakchi rime ka·anigimin nambrekujaenga. Indakemina sokangna am·engjok, chingni bajarona na·simangna mesokatgen, chingni bajar maidakgipa bajar, ga·suma ga·suja, biaprangko nide obostan dongjao, indiba chingni bajarde ga·sua, chingni bajarde tip top. Indiba da·ode ramarangni namkujanigimin bajarkode ga·su nikjaengnaba donga mo. Indiba bajarona sokangjokode, chingni bajar ga·sua inebajok, intango. Ekdom building, nokrangan dal·dapdapa gita ka baitaba gadang dake dal·dapdapgipa nokrangko niken na·song. इतना भी झूठ मत बोलो यार। Hai, sakantian da·ode bajarko niangna mo. Bye bye. Da·ode bajarona sokaha, chingni bajarona, indakemina na·simangna bajarko mesokatgen, maidakgipa bajar. Da·ode chingni bajarko niangbo mo. Ian ia Bawigre song, indakemina ia chingni dolong. Ian chingni bajar. Ian chingni bajar mo, ga·sua chingni bajarde. Ian chingni bajar. Sa ge·gni, dokan ge·gni donga. Indakemina ia me·su bajar. Me·su godown ia. Indake dakgipa bajar mo, chingni bajarde. Indakemina, ai, ge·sa bajar donga iaban. Ian chingni bajar indake dakaia mo. Bajarko mo. Chingni bajarko nikchakome da·ode, maiko bajar ong·a, mai dakgipa bajar cha·enga, iakon bajar cha·enga mo. Indiba iade bajar asol ong·ja mo iade. Tinalio neng·takgipa dokansa, indiba chingni bajarde ian Williamnagar bajarsa mo. Williamnagar bajarsa, asolko bajarkode anga mesokatja, indiba iade chingni songona sokna skanggipa dokankosa mesokatenga mo. Sakantikon chakchike nisoanina mitela, sakantikon, bye bye.